Makan makanan manis yang berlebih seringkali menyebabkan batuk. Di rumah sudah aku siapkan obat herbal untuk mengatasi masalah tersebut. Ini dia OB Herbal Plus Madu. Obat herbal yang mengandung jahe, daun mint, madu, dan lain-lain. Sudah memiliki cap halal Indonesia dan juga sudah diuji klinis oleh para ahli. Batuk-batuk sudah bukan jadi masalah lagi. Obat ini bisa kamu beli di sini. Cek aja link di bawah ya. Terima kasih.